Helo Ddosbarth Soar, gobeithio'ch bod chi gyd yn iawn ac yn cadw'n saff adref. Dyma fi, adref mewn cartref fi hefyd yn cadw'n ddiogel. Ond croesi bysedd byddwn ni gyd nôl yn Regaron cyn bo hir i gweld ein gilydd ac i sgwrsio yn iawn. Diolch yn fawr iawn i chi gyd sydd wedi gweithio'n galed yr wythnos yma yn cyflwyno'ch gwaith i fi a Miss Jones. Rydyn ni'n dwy wedi bod wrth ein boddau yn gweld lluniau'ch gwaith chi, felly da iawn chi a daliwch ati. Hefyd, mae wedi bod yn hyfryd siarad gyda rhai ohonoch chi ar Teams. Felly, os nad ydych chi wedi bod ar Teams eto, mae gyd sy'ch chi'n neud i mewn i hwb chi Office 365 a mae Teams Ddosbarth Soar i gael i chi siarad gyda ni a siarad gyda'ch ffrindiau chi hefyd os chi'n gweld eisiau nhw. Felly, mlaen â ni i'r wythnos nesaf. Felly, yr wythnos yma, rydyn ni'n mynd i gyflwyno stori i chi. Stori surprise handa. A mae'r stori yma ar files yn Teams, iawn. Pwynt pŵer yw i chi wrando ar y stori ac hefyd i ddarllen eich hunan, iawn. Marfer eich sgiliau darllen chi. Mae'r stori ni'n hyfryd, dwi wrth y modd gyda hi. A ar ôl darllen y stori a thrafod hi gyda'ch rhieni neu'n brawdio chwaer, allwch chi wedyn ysgrifennu adolygiad o'r llyfr. Beth oedd eich barn chi, iawn? A mae taflen adolygiad llyfr yn cael ei gysylltu ar parent mail neu bydd e ar Teams yn files i chi hefyd, iawn, o dan surprise handa. Wedyn, o'r stori, byddwch chi'n gweld bod handa wrth ei bodd gyda ffrwythau a llysiau. A mae hi'n cario ffrwythau yn y basged. Rydyn ni eisiau chi i greu kebab ffrwythau, iawn. Newch chi mor lliwgar a chi gallu, neu dilynwch patrwm, oce? A rydyn ni edrych mlaen i weld lluniau ohono hwnnw hefyd. Hefyd, beth yn mynd ati i greu gwyneb neu anifail allan o ffrwythau a llysiau, iawn. Defnyddiwch gwahanol ffrwythau, edrychwch ar y we am syniadau, mae llawer o syniadau gwych ar y we o bethau i wneud gyda llysiau a ffrwythau, sut i greu anifail amryliw ac ati. Felly, ewch ati, byddwn ni'n edrych ymlaen i weld eich lluniau chi. Mae stori surprise handa wedi ei leoli'n Affrica sydd yn bell iawn o Gymru. Rydyn ni eisiau chi fynd ar y we i chwilio am faner o wlad Affrica ac yna defnyddio deunyddiau gwahanol. Falle bod chi eisiau peintio neu defnyddio papur tissue, lliwio, lan i chi defnyddio'r cyfrifiadur i greu baner Affricaidd ni, iawn. Ewch ati i greu un i'ch hunain. Yn mathemateg wrthnos yma, ni eisiau chi fynd i'w chwilio am siapiau 3D. Felly byddwn ni'n edrych ar siapiau 2D yr wythnos yma, nawr mae'n gyfle ni edrych ar siapiau 3D. Ewch ati rownd yr ardd yn eich cartref pa siapiau 3D chi'n gallu gweld a labelwch enw'r siap, oce? Falle bod yn giw, falle bod yn giw boed, yn sffer, iawn. Ewch ati i chwilio amdanyn nhw. Byddwch yn fanwl iawn. Wedyn, mae yna llawer o gemau gallwch chi chwarae yn yr ardd. Iawn, chi'n gyd yn gyfarwydd gyda tag a mae Simon yn dweud ac ati. Ond rydyn ni, rydw i a Miss Jones, eisiau chi i greu gêm newydd i chi eich hunain, iawn. A wedyn, ysgrifennu cyfarwyddiadau i fynd gyda'r gêm i rannu gyda'ch ffrindiau chi. Fel bod ni'n gallu chwarae gêm hefyd, iawn. Rwy wir yn edrych mlaen i chwarae'ch gêm eich yn fy ngardd i. Ac yn olaf, rydyn ni'n wrth darllen stori handa, mae yna lawer o luniau diddorol yn y stori. A rydyn ni eisiau chi i ail-greu'r llun ar paint, oce? Allwch chi fynd o'ch laptop chi, mae yna raglen paint ar laptop neu cyfrifiadur, iawn. Neu ewch ar J2E, a wedyn yn mynd i paint ar J2E, JIT5, paint, a allwch chi greu llun fyna hefyd, oce? Rydw i wir yn edrych mlaen i weld eich gwaith lliwgar chi. Mae'n bod yn wythnos lliwgar iawn rwy'n credu. Wedyn geiriau'r wythnos hon ydy roedd, mynd, rwyn, aeth, nhw. Felly ewch ati ymarfer ffurfio'r geiriau a rhoi'r geiriau mewn brawddegau. Dyma i fi brawddeg yn cynnwys roedd. Roedd hi'n heiliog trwy'r wythnos. Felly, beth yw'ch brawddegau o'ch chi? Rwy'n edrych mlaen. Nawr te, cyn bo fi'n eich gadael chi am wythnos fach arall, ni'n cael stori fach. Stori, hanes Guto Gwningen a Benja Bwni. Rwy wrth y modd fa'r stori yma. Rwy wrth y modd gyda Guto Gwningen. Felly, dewch i ni gael gweld.
Unwaith, roedd 4 cwningen fechan. Eu henwau oedd Flops a Mops, Nel Cynffon Wen a Gito. Mewn twll dan reiddiau coeden ffindiwyd enfawr roedden nhw'n byw, efo'i mam. Nawrtem hlanti, meddai hi wrthyn nhw i bore. Ewch allan i chwarae i'r ceiau neu i lawr y lôn. Ond da chi, peidiwch a mynd ar gyfil gardd Cadwaladr yr Pyw. I ffwrdd â chi, cofiwch fod yn blant da, dwi unau'n mynd allan hefyd. Yna cudiodd yn ei basged a'i hambyrel ac aeth drwy'r coed i'r becws. Dwi isio torth o fron a 5 bynsen gyrrent, meddai hi. Aeth Flops, Mops a Nel Cynffon Wen i lawr y lôn i hel mwyar dion yn gwningod bach da. Ond hen fwrddwg bach oedd Gito. Aeth ar ei union i ardd Cadwaladr yr Pyw. Pwy welodd o ar y ffordd ond ei gefnder, Benja. Te dy goeden ffindwydd yng nghyfarfod i fori, meddai. Gwthiodd Gito o dan y giat i mewn i ardd Cadwaladr yr Pyw a dechrau llwgio letys a ffa ar unwaith. Yna bwytawodd dibyn o radis. Blasus iawn, meddai fodlon. Yna, gan ei fod yn teimlo'n swp sâl erbyn hyn, aeth i chwilio am bersri. Ond wyddoch chi pwy ddaeth i'w gyfarfod yr ochr arall i'r ffram wydyr. O, beth na i, o chnidiodd Gito. Cadwaladr yr Pyw ei hun, drychwch ar y wyneb casau. Aros di i mi gael gafel arna ti, yr hen leidir bach, bloeddiodd Cadwaladr yr Pyw. Collodd Gito ei sgidiau a rhedodd yn gyflymach fyth ar ei bedwar. Efallai y byddai Gito wedi llwyddo i ddianc oni bai iddo gael ei ddal mewn rhwyd gwsberis. Brysia, Gito, brysia, gwaeddodd Ada ar y tôn. Mae Cadwaladr yr Pyw yn dyn ar dysodledu. Brysia! Cael a chael oedd hi, llwyddodd Gito i rithro i mewn i'r cwt a neidio i guddio mewn can dŵr. Dwi'n gwybod yn iawn dy fod ti yma yn rhywle yr hen gena bach drwg, cwynodd Cadwaladr yr Pyw. Y tisiw! Clywodd Gito y tisian a'i erlyd drachefn. Gito drian, roedd o ar goll yn lan. Gwelodd hen lygoden fach yn cario pys i fwydo ei theulu. Os gwelwch chi'n dda, fedrwch chi ddweud wrtha i ble mae'r giat, gofynnodd iddi. Ond fedrai hi ddim ateb yn eglur. Cyn bo hir, gwelodd Gito gath wen ar lan llyn bychan. Rhybuddiwyd ef ddigon am gythod gan ei gefnder Benja. Yna gwelodd y giat. Rhedodd a gwthio o dani i ddiogelwch y coed. Rhedodd nerth ei draed yr holl ffordd adref. Ble yn y byd mawr bios di? Gofynnodd ei fam. A ble mae dy ddillad di? Dyna'r ail bar o sgidiau a chot i ti ei cholli o fewn pythefnos. Rheoddodd Gito yn ei wely efo dos o wermod lwyd. Ond cafodd Flops a Mops a Nel Cynffon Wen, fara, llefrith a mwyar dion i swper. Drannoeth roedd Benja Bwni yn aros am Gito pan glywodd sŵn pedolau ceffyl. Wel, am lwc, meddai wrtho'i hun. Cadwaladr yr Pyw a'i wraig yn mynd i ffwrdd am y dydd. Mi ai ddweud wrth Gito y munud yma. Hei, meddai wrtho, rwy ti yn edrych yn gwla. Ble mae dy ddillad di? Eglurodd Gito beth oedd wedi digwydd y diwrnod cynt. Chwarddodd Benja. Wyddos di be?
Fydd Cadwaladr yr Piw na'i wraig ddim ar gyfil yr ardd heddiw. Yna, clywodd y ddau fam Guto yn galw ar Nel Cynffon Wen i fynd i nôl mwy o wyrmod lwyd. Ella y byddai'n teimlo'n well ar ôl bod allan am dro, meddai Guto. Syllodd y ddau i lawr i'r ardd a gweld y bogan brain yn gwisgo cot ac esgidiau Guto, a hen gap Cadwaladr Piw ar ei ben. Dydy gwthio dan giatau yn ddim lles o gwbl i ddillad, meddai Benja. Mi ddringon i'r goeden ellig. Bu'n bwrw glaw gefn nos. Roedd cot Guto wedi mynd i mewn dipyn a'i esgidiau'n llawn dŵr. Mi fydd mam o'i chôn las, meddai Guto. Mi fedrwn ni ddefnyddio'r hanges boced i gario nionod adref iddi, meddai Benja. O na, gwylia Benja! Roedd Guto eisiau mynd adref. O, beth nawn ni Benja? Gofynnodd Guto, pan welodd beth oedd rownd y gornel. Cuddion y fan yma, brysia, atebodd Benja. Mae hi wedi'n gweld ni. Arhosodd y gath ar ben y fasged am 5 awr. Roedd mam Guto yn bryderus iawn. Paid ti a phoeni, meddai tad Benja. Dwi'n amain gryf mod i'n gwybod ble maen nhw, yr hen gnafon bach. Bu'r hen Benjamin fawr o dro'n cael gwared o'r gath. Ciciodd hi'r tŷ gwydyr a chloi'r drws. Rhoddodd chwip dyn iawn i'r ddau. Benja i ddechrau a Guto wedyn. Yna cudiodd yn yr hances boced llawn nionod ac i ffwrdd â fo o'r ardd. Pan gyrhaeddodd Guto adref, cafodd faddeuant gan ei fam, oherwydd ei bod hi mor falch iddo gael hyd i'w got a'i sgidiau. Plygodd Nel Cynffon Wen a Guto yr hances boced yn dwt ar ôl i'w mam hongian yn nionod yn nenfod y gegin. Dyna ni mhlantos bach i, meddai hi. Ga ti i hynna fod yn werth i ti, Guto. A dyna chi ddiwedd y stori. Gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau y stori rhywfaint a fi, a rydw i'n edrych ymlaen i gweld eich gwaith chi gyd yr wythnos hon. Hwyl am y tro, Ddosbarth Soar!